Devleskoro mir tumencer pralalen penalen. Коакава видео ка кералафи баши о тикнолил ки Библия, со викинелапе рута. А кавалил бешело олма пало олил баши о судие, ко пурано завет, и сиде само штар главе. Ва керала менге баши ек джувли кој викинелапе и рута. Добро, ко објаснен авто менге таро почеток, накратко соуло коакавалил. Сине ек време бари криза, ку Израел, баро бокалипе сине. Мадалеске ек мануш таро витлем, ку Израел, гело ки јавер пув те живинел. Ов гело перомнаја, хем педуј чавенцар, ки пув Моав, или гаджика не пишнела Моавските полиња. А менка вакира само Моав. Кјакаја пув о народо на пенџерена сине, чачутне девле, ола верујненане ко јавера ховавне девелја. Значи, ола геле ко Моав те живинен, ама палоди само време о мануш муло, а чили само лескири ромни, кој викиналапе Ноемина, хем лакире дуј чаве. Пало алава женингепе о дуј чаве джувленцар таро Моав. Ама пало дешбеш о дуј чаведа муле. А каначиле само и Ноемина, хем о дуј бојра. Јек викинелапе Орфа, а јавер Рута. И Ноемина манглати ранелпе ку Израел, шунгја дека највише бокалипе оте, пенгја бојренге дека требало лата човен, ки ленгири пув, нели, ко Моав, палем те жени ненпе, пошукарту менге ковел, пенгја. Солдуј, рунге, намангле, ама ко крајо и Орфа, а чили ко по народо. Ама и Рута намангла, нисар намангла, те циделпе тари Ноемина. Намукла Ноемина те джал, пенгја на меджава туја ко Израел. Ту кајка джа меда джава, кајка беше медака бешав. То народо ковол мо народо. Хем то девел ковол мо девел, пенгја и Рута Ноеминаке. Хем ко крајо и Ноемина допуштингјала хем геле заедно ко Израел. Геле ко Витлем, хем сарине сине буд радосна те дикенлен, соске накла буд време надиклапе и Ноемина пе фамилјаја, синео те јек барвало мануш, шукар мануш, девлескоро мануш, кој викинелапе Воз. О Воз сине фамилија Ноеминакере Ромеја. Јакана и Рута дознаенгја баш јакава, хем гелоте ки работи ко лескере ниве, ама насар работнико него кеделај нео гив со пело ки пув пало о работникја, нели кога кирена бути перела хари гив. Хем спрема Мојсескоро закони, окола со исилен ниве, натребелате кеден са, требелате му кенадава со перела, чоро ленге те шај оладате кеден, оладате товелен техан, со техан. Агјар кеделајне и Рута, хем диклала о Воз, о барвало мануш, пучла којакаја, па некој објаснен гјалеске дека ојтани и Моавка, нели таро Моав, кој али Ноеминаја. Ов пенгјалаке маджа нигде јаверте, кербутијакате, мека вакирав работниконге, мате кирентуке проблемија, кога мангете пие панил, шај лендар, телете пие, нели буд шукар сине спремалате. Ој пенгја маношеске соске сика веја манге добром шукарипа, месиум странцо. А овоз пенгја мешугјум козом мангланте саса, козом поможингјанла, сумукланти пув те авеја карик. Хемо девел ка благослови нелту пенгја. Соске алян лесте ко девел, те роде заштита, хем помош. После овоз тајно вакиргја пе работниконге, те мукен повише гив, нели намерно те фрден повише. Ој те кедел
повише. После и Рута вакирја песасаке соло, па и Ноемина пенгја славе девлески, одевел поможинела мен, а квамануш тано фамилија менге пенгја. И Рута кералајне бути ко возескире ниве повише време, наджанава колзом курке или масек. И Ноемина манглао воз те жени нелпе е Рутаја. Мислим ја дека агјар ковола сигурност, ковола фамилија чаве, соске колава време јек джувли ако наела муж, дали ром или дат или баре чаве, буд баро проблеми алава. А далески и Ноемина, вакир ја ерутаке дека акава мануш, о воз, тано фамилија лаке, хем спрема Мојсескро закони, и силе одговорност, хем привилегија, те поможинел. И силе одговорност тара келнека стари лескири фамилија ако оперела ко проблемија или опасна ситуација. Пример те кинел, хем те женинел пе јеке джувлјаја ако мерела о ром лакоро. Или те кинел некас ако уло робо. Ки оригинално чип, ки староеврејски чип, и си јек посебно лафи, баш ја савкомануш, кој шај или кој требела те поможинел агјар. Олафитано Гоел. А да валафи користинело пе акате колил Рута, баши овоз. Овоз тано Гоел баши Рута, кој ек начин овшај те спасинела. И Ноемина, ака на објаснинела е Рутаке детално, соте керел, за да те родел асавки помош таро воз. Нели те шајте жениненпе. Требела ојте джалко јек тан, кај со керела бути овоз, па те гара велпе, саджи ко те овоз на хаља, хем пиля шукар, хем пашлола те сово. Тогаш требела и Рута, те джал лесте, хем те правел лескере пре, нели те цидел хари о кебе, лестар те шај полесно те джангавгјовол. Хем ојда те пашловол паше лесте. Агјар кергја, хем пало дисаво време о воз джангавдило, хем диклала. Кој си антува киргја? Месиуми Рута, пенгја. Поможинма, пенгја, заштитинма, пенгја лески и Рута. Соске тусјан манге Гоел, нели акава мануш кој шајте спасинелма. О воз тогаш бут радун гјапе, пенгја лаке благослови мито ове, ми чај. Буд баро шукари пе сикавеа манге, пенгја со на прастаја пало тер не мануша. Соске ово си не хари ко берша. Мадара пенгја е Рутаке. Сигурно ка керав сасо родеа мандар, соске саринева кирена дека буд шукарсијан. Добро, накратко, овоз, за да те лела са ромни, требингјате кинел јек нива. Со Ноеминакири фамилија бикингја одамна. Хем адалеја ов законски лела е Рутада. Хари комплицири моја, ама важно, спремо закони, најне бадијава. Ов денгја пестар бари сума, хем лелала сар ромни. Хем синелен чаво, кој викинела пе Овид. O Ovid sine dat eskoro, pa o Esej sine odat Davideskoro, neli кој sine царо ко Израел, кој пишингја буд псалмија. Па кој sine o потомсо Davideskoro, пало буд перша? O Исус. Добро, акавај буд интересно историја. Ама и сиди саве буд шуже поуке со шајамен тела акатар. Прво, приметинген, најверојатно, дека одевел прифатингја акале джувља, ерута, товол јек дело таро девлескоро народо, о израдција. Хем ов товол лакоро девел. Иако, ој сине таро паганско народо, кој керенајне буд била чебукја, ко служиње ленгере ховавне девленге. Одевел чак буд благословен гјала, со кергјала и дај, кој јек начин
е Давидескири, хем Павлодова Исусескири. Значи одевел прифатинела околен кој тане спремна те веруинен ки лесте, хем те фрден ленгере и дојля, дали ко Пурано завет, дали ко Нево завет. Исто одевел ка прифатинелто тут, без разлика кој сјан или сокергјан, ава лесте, роде помош лестар, фрде сао јавера девелја сојси тут кото живото. Добро, дујто сошајте дика таријакаја историја. Те киралафи хари баши о Гоел, нели о мануш кој шајте спасинел, те поможинел нека стари фамилија лескири. Нели ака те о воз си не јадава Гоел, и рута гелилесте, хем родин гја овте спасинела, те лела сар ромни, те ракела, овто волаке Гоел, ов киргјадава, ама мате би страдек ов требингја те платинел, денгја бари сума паре, башелава. Јака на размислинен, кој тано аменге Гоел? О Исус. Добро, ко Пурано завет, одевел викинела пе амаро Гоел, кој спасинела мен. Ама ко Нево завет, о Исус тано амаро Гоел, кој платингја аменге пе скапоцено ратеа, спасингја мен, нели ко Нево завет, вакирал дека амен и црква, нели саовернике, духовно сиеме Христоскири бори, ови амаро Гоел. Значи, ко воз и сјамен бушужи слика баши у Исус. Хем амен сием сари рута, кој родин ја о воз те спасинела. А дава е нешто буд важно прајлален пенален. Со натребела никогаш те би стра, дека ко Пурано завет и си буд слике баши у Исус. На пишнела лескоро анаф, буквално, ама и си буд слике баши леске, хем буд пророштвија баши леске. Амен женае дека шајте читина баши у Исус ко Нево завет, ама исто гјари си сегде ко Пурано завет, буд пророштвија, хем буд слике, а гјар, сашто дикаја ко лил рута, баши у Исус. Само тоа мен правде ја ќа те шајте дикален. Добро, ја версуј си. Палам ка киралафи хари тари старо еврејско чип. Соски сијек лафи сој пароте преведи нелпе ко Пурано завет, а давалафи тано хесед. Хесед. На необично х, а дава, нели акатар, х. Со значи нела мангипе, хем милост, хем шукарипе, хем верност спрема некаске. Хем адава со нане нормално, нане само нешто морално, со мора некој те керел, него некој сикавела буд повише, мангипе, милост, шукарипе, верност, буд повише таро адава со очекуј нелапе. Адава лафи буд пути користинелапе баши одевел, сар сикавела менге хесед, мангелапе народо, сикавела милост, верност, шукарипе, иако понекогаш нашуненеле, пример. Ама исто гјар, дикаја ко лил рута, дека и рута исто сикавела хесед спрема и Ноемина, хем е Ноеминакоро девел, хем спрема лакоро народо. Па после пишинела дека сика гја хесед спрема ко воз, со мангла олејате жени нелпе, а на јеки потерне манушеја, пример. И рута шајне буд лесно тиранелпе ко по народо, сар со кергја и Јавер и Орфа, ако се ти ненато мен, ама сика гја асавко мангипе, милост, шукарипе, исто сар со керела одевел, аменге. И рута тани јек шужи слика аменге те хајлова пошукар сар керела одевел аменге. Па исто гјар ојтани јек шужо примери аменге, хеме джувленге, хеме муршенгеда. Сар требела те сикава хесед е јаверенге, нели е праленге, хеме пененге, ка со девел денгјамен ко амаро живото, те живи на ленцар, те служи на едевлеске заедно. А кава јек шужи слика баши о праликано мангипе, со дикаја ко Нево завет, машкаро прајла хемо пена. Добро, ко панда јек нешто и рутата не буд шужо примери аменге.
Ой керала не бути ко ниве дисаво време, на женава точно ко зом време, шај неко бор масексине. На джангја соково, на джангја дека ко крајо одевел ка благословенела добором, дека кадела барвалором, чаво, него и рута, таромангипе, почмингјате керел бути, хем проложингја, секово диве, шај синела добре бако девел, напишинела ништо башадава. Важно на чили, упорно сине, на жалингјапе, аменда джанаја собути денгјамен одевел. Джанаја сотребел текира. Дали кокер, дали е фамилија е нешто, дали джаје негде ки бути, дали служи најде влеске ки црква, шај нај нешто буде интересно, шај нешто паро или досадно понекогаш, ама те тери не. Те кире бути лескере силаја, сартепене киреја бути Исусеске. Де са тутар, хем ов обавезно ка дел шужо плоди, ка благослови нел, ка награди нел тут. Хемо прајла, хемо пена, требела те ла латар, тари рута, пример, коакава. Одевел нека благослови нел тумен, прајлален пенален. Амин.